Lawv lub taj laj no tuaj tso dej yuav nyiaj. Lawv yuav nyiaj 5 xees, nyiaj 10 xees. Lawv tsuas tsis yuav nyiaj 1 xees nkaus, 5 xees, 25 xees, 10 xees los lawv yuav tab sis no mas peb thiaj nyiam os, thiaj tsis hnyav hnyav hnab thiaj li siv tau ib yam li siv nyiaj ntsuab rau qhov nws yeej yog nyiaj ib yam ho. Muaj tej lub mas lawv tsis yuav li ces nyiaj xees ces es hnyav hnyav hnab ces lawv laib coj mus cia tom tsev, hnub mas tau coj mus pauv tab sis mas lub taj laj ces no tab tom suav cov nyiaj no ib pliag yuav ntsaws rau, twb ntsaws ib thoob rau hauv lawm. Koj twb muab pov tseg tim no koj tseem mus nrhiav. Ua, koj lub qhov muag tsis zoo li, kuv twb pom tas ne. Lub ko yog lub ces coj mus cia na has. Mas ntes kawg. Ntsaws tsis yog hauv yog nyiaj plaub no. Ntsaws tsis tau hauv na. Ua, yuav puv lauj, koj ntsaws pes tsawg. Hnub no koj ntsaws tsib dua rau hauv los yog koj tsis tso kom puv ces lawv tsis muaj nyiaj ntxiv los li. Muab tua saum koj twb tas. Cas ho puv los? Dej ntau los yog cas na? Ob hnub wb tuaj ntsaws. 250, 225 na, ces tshuav 25 xees na. No ntsaws cov nyiaj 10 xees thiab nyiaj 5 xees rau hauv. Thaij lawv thaij lawv mus siv thaij nyiaj pua koj thaij no tsi. Tsis muaj nyiaj pua, muaj nyiaj xees. Koj ntsaws ob duas los? Ob duas 5 xees. Cov nyiaj xees. Nyiaj xees li no pais na, muab los ntxiv. Tshuav ib co nyob hauv tsheb koj puas tau muab? 30, 40. Ib dua. Muab los ntxiv, muab los ntxiv tsis tau. 10 xees ces 5, 20 ces 90, 20 ntxiv. Xav nyiaj 25 ces ib dua 5 xees. Xav nyiaj xees xav xiam lub tag. Qhov no xwb, los puv ntawd cas yuav ntawd xwb. Ob dua thiab 5 xees. Tsis pom kab ntawv thiab tsis pom tsheb cas. Tej zaum txhua hnub lawv tsis kaw, hnub no tej zaum lawv nyuam qhuav tiv ntawv tod, hnub no hnub 4 hli thib 2 no lawv mam kaw, 12 moos lawv mam tuaj qhib tej. You see the sign throughout? Ob dua thiab. Koj tsuav nyiaj xees, koj suav koj xiam lub tas os. Cas na, twb ntsaws ob dua thiab 5 xees rau hauv na. Es cas neb los tu los tu lawm. Paub. Rov qab ntsaws qhov koj ntxiv yog cas. Ib dua 25 kiag dua hlob. Ne, ne koj saib los kiag me xwb tus thiab. Tsis yog koj suav nyiaj xees ntshe koj suav tsis muaj. Cov nyiaj 25 xees mas tej zaum muaj, tab sis cov nyiaj 50 cent for 1 gallon. Ne, yog koj ntsaws kiag ib teg ib taub, yog 25, 2 dollar 50 xees no ces thiaj puv kiag ib taub no ne. Ces koj tsis ua zoo ntsaws. Es koj twb tias kom maj mam ntsaws nws puv no ces koj cov nyiaj kom tas ne. Taub no koj siv tas nyiaj ntau, taub no. Es koj twb kom nplaim cov tom koj txeej txeej ne. Taub no koj siv tas plaub dua. Puas yog? Peb dua. Es tsuas koj ntsaws ntxawg qhov koj ntxiv ces plaub dua. Tsis los mas ib taub dej plaub dua ntag. Kuv twb plaub dua, plaub dua 50 tawm, kuv twb ntsaws 22, ib dua 50, ib dua 25 dua na. Es koj tsis ua zoo ntsaws li mas tas lawm. Koj niam tias kom txhob ntsaws ntau thiab ne. Es yog lub taub me me aiv mas thiaj ntsaws me os, lub taub loj no koj tsis ntsaws. Ib dua koj xyov puas puv. Tsij kuv twb tsis nias saud. Koj lam ntsaws lub ko xiam dawb pov tseg na. Koj ntsaws koj twb tsis nias saud, dej nws ntxiv nas this ntxiv ntag. Ne, tsuas tsib dua kuv paub tias tsib dua yeej tsis puv. Lub tso dej no txawj tshij neeg xwb yom. Thoob no plaub dua tsis puv, ntawm no ob dua, ob dua pes tsawg xwb twb puv. Ob dua 25 puv. Ua ho kev kawm rau koj lwm zaus ces thiaj paub tias ntsaws kom puv, txhob ntsaws li no lawm. Plaub dua tsis puv ib thoob dej. Cas koj tsis ntxiv ib dua kom puv? Hnub no lawv tsis tuaj qhib tab laj na. Hnub no lawv close lawv lub tab laj no ces tsis tau nkag mus hauv tab laj.